Kunjamasipktasa? Wali askinakiya. Jaqinakaxa segundo pisonkirixa. Jumanakaxa inachar jutapxam qunt'asiri. Jan uksar aksar sarnaqasina. Jumanakax ist'apxam Tatitun. Arunaka liyt'asipxañäni. Hechos capítulo 3. 1, Hechos capítulo 3, verso 1, ukat qallt'apxañäni. Pedrompi Juanampixa mä uruxa temploru makhatasipkäna, 3 horasaru, ukhansti oración lurañ horänwa. Jaqinakasti nasiwitpacha mä cojo jaqiruwa temploru punkuru sapüru apapxirïna, temploru mantirinakata mayjasiñataki. Hermosa satäkisa ukawja punkuru. Uka cojo jaqisti Pedrompir Juanampiruxa templor mantkiri uñjasinxa, limosna jupanakata mayiñataki mayïna. Ukspachawa Pedromp Juanampixa juparux uñkatapxäna, ukatsti Pedroxa sänwa: Uñkatapxita. Uka cojo jaqisti jupanakaruxa wali uñkatäna, mä kunsa katuqañatakjama. Pedrox sänwa: Janiw quris qullqis utjkituti, ukampisa kunati utjkitu ukak wal churäma. Nazaretenkir Jesucristona sutiparu sayt'am, sartarakim. Uk arsusinsti Pedroxa kupi amparapata katusinwa juparuxa wayti. Ukspacharakiwa kayupasa, ukhamaraki kayu muqunakapasa thurt'asirakïna. Cojosti ukspachawa thuqtäna. Sayt'asisinsti sarnaqañwa qalltäna. Ukatsti jupanakampi chikarakiwa temploru thuqtasa, thuqtasa mantawayäna. Ukatsti Diosaruw Diospagararakïna. Taqi jaqinakarakiw uka cojoruxa sarnaqiri, ukhamaraki Diosaru yupaychir uñjapxäna. Uk uñjasinsti jupanakaxa wali muspharatäpxäna. Mulljaspxarakïna, uka cojosti jupanakanxa wali uñt'atarakïnwa, Hermosa sata punkuna qunt'ata limosna mayjasiskiri jaqitap layku. A vecesaxa wal kusistanxa, a veces jacharaktanwa, jupaxa p'amp'acht'awayistuwa taqi juchanakasata ukatxa. Ukataw Tatiturux yupaycharakta. Diospagartan Tatituruxa. Tatituxa jiwasa taypin jakaski, jakäwisana. Jupaxa mä ch'a bendicionawa, mä ch'aman sayt'asiñarakiwa. Tatituxa jiwasaxa lup'iwisax yaqhawa, Tatitusti yaqharakiwa. Janiw mayachasksnati, jupjam lup'iñasakiw askixa. Jiwasaxa chuymanakamanx Tatitun arunakapx lup'iptanxa. Jumanakax jak'achasinkiri amuyt'asiptaxa. Kunapachati Tatit nayraqatan oracionan parlxaytan ukaxa, uka oracionasti jiwasaruxa jaysanistuwa. Janiw juparux llamt'ksnati ni uñjkaraksnasa, pero uka Tatitusti ajayuwa, jiwasampiskiwa, chikt'ataskiwa, jakäwisan qamaski. Kunasay, kawkisay presentasiskpan juman jakäwimaruxa. Jiwasax katuqtan waxt'äwi, bendición, chuymasanakaxa, a veces chuymasaxa, Tatit Jesusaxa unxtasiwa. Supayasti unxtasirakiwa, ukat colerayarakistuwa. Ukat a veces colerastanwa. Ukhamanak jiwasaxa sarnaqtan. Supayasti a vecesaxa, aka chuymasanx unxtasirakiw ukatxa, colerayistu, ch'axwayistu, uka supayaxa. Janiw jupaxa, janiw wali sum sarnaqasiñasxa munkiti, kunayman tuqit aynacht'ayañ munistu, jan walinakar puriyañ munistu jupaxa. Tatitun qullan ajayupasti jiwas chikt'ataskarakiwa, ch'amanchistu jupaxa, samaraña, kusisiña, waxt'äwinaka, Tatiturux ukhamat uñt'ayarakistu. Jumanakatix juk'amp juk'amp jakacht'asipxät Tatituruxa. Tatitun arux yanapt'itu, wali iyawsañampi jumanakaxa katuqapxät yanapanakapxa. Jumanakaxa sientipxätawa. Aka Hechos capítulo 3, verso 1 ukhan sarakiwa. Pedromp Juanampist mä uruxa temploruw makhatasipkäna, 3 horasaru, ukhansti oración lurañ horasänwa, jaqinakasti nasiwitwach mä cojo jaqiruwa templo punkuru sapüru apanipxirïna, templor mantirinakata mayjasiñataki. Apanipxatäna uka cojo jaqiru limosna mayiñataki. Pedrompir Juanampiru jupasti uñjasinsti, ukat nayra jupar uñkatasinsti sänwa Pedromp Juanampixa. Ukat jupax uñkatas may inasay limos churapxitana sirjama. Ukat sarakïnwa, janiw quris qullqis utjkituti, ukampisa kunati utjkitu ukakwa churäma. Nazaretankir Jesucriston sutipar sayt'am sartarakim sasina. Maynixa liyt'iwa, limos mayiski Jesucriston sutipar, ukatxa sarnaqarakispawa. Ukat usutaxa sartiwa. Ukataw Biblianxa yaticht'isti jiwasaruxa. Janiw yatkayatanti, jiwas taypinxa, jan walt'añanaka utji, usuta utji. Jiwasaxa urktan ukasti, waljaniw qullt'asipxi, jupanakax katuqapxiwa, qullawinaka, bendicionanaka, jaqinakas ukhamaraki purinipxi, urt'arapita, ukatxa oración taypin Diosaxa qullarakixa. Janisay nayrasam uñjktanxa, pero jiwas chikt'ataskiwa Tatitun qullanakayupaxa. Jiwasax Tatitur uñt'tan ukaxa. Khititixa Tatitun waxt'äwip uñt'ki, ukat jupax Dios pagararaki, uka suma waxt'äwitxa, ukatxa juk'ata, juk'ataw iyawsiri jupaxa tukt'awayxi. Janitix iyawsapkasmaxa, ukhama janiw ukham jan iyawsañampix kuns katuqkaraksnati, janiw kuna arunakas chuymapar sayt'kiti, armasxiwa ukhama. Ukatxa jiwasaxa, Tatitur aruparu jiwasaxa katxart'asiñasa, ukham sarakisa, ukax puniniwa sasinaw sañasaxa. Aka uraqina mundun sarnaqir jaqinakax janiw a veces iyawsapkiti. Ukatxa Biblianxa a veces uñstiwa, jiwasaxa Tatituru iyawstanxa. Tatituxa ukhamarak phuqharakiw uka tuqirusa. Jumanakax katuqasipktati, inas jumanakaxa nayrax yatipkchiyätati. Nayax janiw iyawsañ munkayäti. Ukatxa jiwasaxa oracionanakpuni Tatitumpix parlt'asnaxa. Jan walt'añanakas utjki ukax Tatituruxa parlxaytana, Tatitux jakaskiwa. Jupaw jiwas chikt'ataski, irpaskistu, ch'amanchaskistu, waytaskistu, qillqatanxa. Taqini juch luratap laykusti, janiw Diosampix katuqatäpkiti sarakisa. Ukampisa Diosan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqirakiw qhispiyarakistu sarakiw Tatituxa. Uka arunakaxa, kuna arunakasakaxa. Janiw utjkiti maynisa jan juch luririxa, jach'anakas jisk'anaka ukham juch lurapxi, ukham juch lurasaxa, ukat juk'ampi juchxa lurxaraki. Kunapachatixa ukham jiwasax Tatitur iyawsañar purtan ukaxa, uka juchaxa justukiw jitiqtawaxistu jiwasatxa. Ukham paskipansti, Tatit Jesusaxa, jakasaxa, irnaqiwa jakawisanxa, ukatxa wala ukxa yattanxa, amuyt'asiraktanxa, jisk'atpach nax iglesia sarayät, iglesia sarkasaxa, Tatitu Jesucristona wilap tuqiwa, nayaxa entiendtawa, que juchaxatxa p'amp'acht'awayxitutuwa. Jesucristosti jiwataynaw cruzana, ukatsti jaktawarakitaynawa kimsüruta. Kunapachatix Tatit Jesusax ch'akkatatäkatän ukhaxa, juchanakas lantiwa jupax ch'akkatayasitäna. Chiqati ukaxa juchaxatx p'amp'achataxixa, sitix juchaxaxa p'amp'achatach ukasti, nasti juk'ampi Tatit jak'ankti, ukham jak'ankkasaxa, uka jaqinakaxa Tatit nayraqatanxa urapxiwa, mä wawasataki, jupanxa kunjams jupanakax sarnaqapxani, colegionkani, ukat juk'ampi, juk'ampi, mä media horjamaw horañ qalltapxi, ukatxa, ukham horasipkakiwa, horasipkakiwa, mä hora, mä horaxiwa, ukat ukhamaw jaqinakaxa juk'ampi, juk'ampinaki mayisxapxixa. Chiqansa ukhamawa, jiwasax yatiqtan Tatitun parlt'asiña. Janixay Tatituru uñjtanti ni llamkt'ktansa, pero jupax jiwas chikt'ataskiwa, ukaru iyawstanxa, aka Hechos 3 ukanxa. Pedrom ujanampisti uka urux temploru makhatapxäna, 3 horasaru, ukatsti oración luraña horasänwa, jaqinakasti nasiwitpacha mä cojo jaqiruwa, templo punkuna sapüru apnaqi apapxirïna temploru mayisiñapataki. Ukspachawa Pedrom ujanampixa, juparuxa uñkatapxäna, ukatsti Pedroxa sänwa. Ukat waxt'aw katuqañ munän, ukat Pedrox kamsänsa. Ukatxa jupar uñkatapxänwa, ukspachaw Pedrom ujanampixa juparux uñkatapxäna, ukatsti Pedrox sänwa. Uñkatapxita, uka cojo jaqisti, jupanakarux wali uñkatäna, mä kunsa katuqañatakjama, Pedrosti sänwa, janiw quris qullqis utjkituti. Ukampisa, kunati utjkitu ukakwa churäma, Nazaretenkir Jesucriston sutiparu sayt'arakim. Uka arsusinsti Pedroxa kupi amparapata katusinwa juparuxa wayti. Ukspacharakiw kayupasa, ukhamaraki kayu muqunakapasa thurt'asirakïna. Cojosti ukspacharakiw thuqtäna, sayt'asisinsti sarnaqañw qalltäna. Ukasti jupanakamp chikarakiwa, temploru thuqtas thuqtasa mantawayxarakïna. Ukat kunapachatix nax iglesiar sarayät ukasti, maynitixa Tatitur iyawschi, jupar fe ust'chi ukaxa, jupaxa atipt'iwa jan walt'añanakaruxa, Tatitu yanapt'i, uñjtasirakiw jakäwipansa. Ukham jiwasaxa, ukanak uñjtana, jaqinakax jiwasar muyuntistu, akax janiw ukhamäkaspatich chañjamaxaya, pero Tatitu yanapt'istu. Tatitu unxtasi nan jakäwixanxa, jan jupäkaspaxa, ni kunäkirist nayaxa, ni kuns lurkarakiristi. Tatitux ist'ituwa. Maynixa jak'acht'asiwa, Tatituruxa iyawsarakï nayaxa, sarakipï. Jaqinakaxa. Kunjamarak ukast qullitaspasti sawa amuyasipx yaqhipaxa. Jiwasatix Tatitur iyawsañäni, Tatitu Jesusar iyawsañäni, jupamp jakañäni, orañäni. Jan walt'äwinakan a veces jikxatastan, 10, 20, 30 minutonaka oraraktanxa. Qhanpachapuniw Tatitu Jesucristoxa, aka chuymaxanaxa, ukatxa, naru jiwasarux samaraña churistu, unxtasiwa qullana ajayup tuqi jakäwisanxa. Uk jiwasax iyawstanxa. Janiw arukïkiti, jan ukasti luriwa. Tatitu Diosana yuqapaw jakaskiw jupaxa, jumanak taypinkaskiwa. Jumanakaxa, yaqhipaxa, wal orasipsta, ukhaw qullasiptaxa, ukhamaxaya. Jan kuchas aliqakich, ukhamakich, justukich qullastaxa, janixay ukhamäkitixa. Sitix ukham iyawsañampiki qullasnaxa, hospitalanakax jist'arantaspawa. Yaqhipanak hospital sarapxi, orapxaraki, hospitalans qullasipxarakiw, pero janiw Diosa uka tuqinxa unxtasiski. Diosampi, jiwasampi. Kunapachat jiwasax Tatitur iyawstan ukaxa, jan walt'añas utjchi, qalltanxa, janiw maynix amuyaskiti, Tatitux iyawsit, Tati ist'itut janich uk janiw amuyasipkiti. Ukat juk'ata, juk'ata Tatitur uñt'aña qalltxixa. Urtanwa ukanxa uñjtanxa Tatituxa yanapt'istu, waytistu, ch'amanchistu. Kunapachatix oración taypina jupan parlt'astanxa, yanapt'itaya sistanxa jupaxa ist'iwa, ukat unaxtasiwa, ukatxa yanapt'arakistuwa. Yaqhipanakaxa jan yatirinakaxa, jiwasarux a veces uñch'ukistupi. Oración lurapxarakisa, ukatakiti qullasispax, hospitalanakax utjchixa, sasaw sapxixa. Yaqhi waljaniw utji Tatitun amparapampi qullasirixa. Yaqhipanakasti hospitalrak qullasipxaraki. Maynixa hospitalar apäkut ukar qullasin sapxarakiw yaqhipaxa. Iyawsañax kunjamay utjchi. Iyawsañakiwa ukxa apnaqarakix Tatitur iyawstan uka. Chiqansa kunas wali askixa. Nayaxa katuqawaraktwa Tatitun khuyapayasiñapxa. Jesucriston sutiparu parlxayirit Diosaruxa. Walt'at jaqinakarakiw qullasiwayi. Iglesia taypinsa ukhamaraki uñjaraktxa. Oración mayipxa jaqinakaxa. Ukatxa oracionam yanapt'araktwa. Yaqhipax qullt'asiwayiwa. Janiw janitixa utjkix jupax jakaskir Diosawa. 2000 qhipanakawa jupax akawjana sarnaqawayänxa aka uraqinxa. Ukatawa jupaxa cruzan jiwawayi kimsürut jaktawaraki, ukatxa alaxpacha markaru makhatawayi. Ukat ajayupasti jiwas chikt'ataskarakiwa. Utjiw llakisiña, mayjt'asiña, jachañanaka, ukata oración lurañ qalltanxa. Ukataw amuyt'asiraktanxa, jiwasaxa Tatitux kunjamsa qullt'askistu, juparu parlxaytana, qullawx katuqaktanwa. Diosaxa, ukatxa yattanwa que jupaxa jakaskiwa. Jupaw churitu samaraña, kusisiña, ukatxa wawanakasaru imi, ukatxa ukhamanak uñjtanxa urut urutjama. Nayaxa pastoräkasaxa, nayax Tatitur urta, ukatxa nayar ist'kitaspa ukasti. Ukat, ukax k'arispaxa, jan Diosax utjkaspa k'arispa, kunatsa nayax jupamp jak'ankirista, nax uñjtwa jupana ch'amapa, qullawipa, ch'amanchapa, bendicionanakapa, ukataw jupamp chikt'at jaktxa, nayax bendecitätwa. Chuymasanxa, utjiwas mä samaraña. A veces jis utjarakipi mayjt'asiñasa, pero Tatitu jiwasampiskistanxa, ukatxa chuymasaxa, ina samarañana jakarakixa. Kunapachatix jan walt'añ utjki ukaxa, arunak liyt'apxam. Mä capítulo, 2, 3, 5 capítulo liyt'apxam. Ukat chuymasaxa, ukatxa aruw phuqharanti chuymasaruxa. Uka arunakaw ukatxa ch'amanchañ qalltistuxa. Ukatxa arunakax jakaskiwa. Kunjams Tatitu jiwasaruxa ist'istu maysitanakasaruxa. Yaqhipanakax mayipxarakitupi oración. Nayax akhama jan walt'añanakanktu hora maya nayataki sapxituwa. Ukat, ay, qullasiraksa sipxi yaqhipax. Janiw jumanakax yatipktati, chiqansa Tatitu ist'iskistuwa, unxtasirakiwa jiwasana katuqañataki uka yanapanakapxa. Tatituwa nayax sapitaki urta, a veces esposaxampi urarakta wawanakxataki. Ukatxa, a veces jilanakampi jikthaptapta, ukanakampi maya tukt'asin urapxarakta. Tatituxa yanapt'istuwa, ukat uñjaraktanwa Tatitun khuyapt'ayasiñapxa. Taqini jucha luratap laykusti, janiw Diosampix katuqatäpkiti. Ukampisa Diosan jach'a munasiñapanxa, inach'ustakwa katuqistu. Jesucristo tuqirakiw jiwasaru qhispiyarakistu, siw arunakapanxa. Taqini juch luratap laykuxa, jan wali walinak lurawayapxi, ukat Tatituna waxt'äwip tuqiwa, inach'usatakwa jupaxa katuqistu, Jesucristo turakiwa jiwasaruxa amp'acharakistuxa. Ina ch'usatakwa Tatitux waxt'äwip tuqi, Jesucristo tuqi, jiwasaruxa qhispiyarakistuxa. Taqi juchanak na lurtxa p'amp'achatäxtwa. Nayax q'umaxtwa jichhaxa. Ukaru jiwasarux amuyt'ayist, jiwasax iglesia taypinxa. Jisk'akayätan ukaxa, jiwasax escuela primaria saraskayätan, jani yatkayätanti. Ukhama tiemponaka pasakiptawayi. Nayaxa, digamos, mä wali usutayätwa. Ukatxa Tatituru mayista, ukat qullt'ituw Tatituxa. Janiw sarkti hospitalaruxa. Ukatxa Tatitu mayt'asisakiw, Tatitukiwa nayanxa qullirixaxa, qullaxasa. A veces yaqhipanakax janiw mä samarañikxatapkiti. Ukatxa arunak liyt'ataxa ukan samarañ churtamxa. Uka oracionax phuqasiwa. Kunjamas jaqinakaxa iyawsapxiti Tatituruxa. Ukat kunapachatix jan walt'añ purinkixa, yaqhipanak jiwasaki askicht'añ puytan, jan ukachasti Dios nayraqatan killt'astan ukaxa, Diosaw askichaski uka jan walt'añanakxa. Tatituw ukanakxa askicht'i, ukatxa, taqikunas askirakiw sarxi. Yaqhipanakxa Tatituna oraciona mayitaruxa phuqhiwa. Inas jichhakam yaqhipax jan katuqapkarakchiti. Ukast ukhamaspati, sapxi yaqhipaxa. Taqini juch lurtalaykuxa, janiw Diosampix katuqatäpkiti sarakipi. Ukampisa Diosaxa jach'a munasiñapanxa, ina ch'ustakwa katuqistu, Jesucristo tuqrakwa qhispiyarakistu. Jiwasanakaxa, juch lurasaxa, juchararatanxa, Tatitun waxt'äwip tuqixa, jiwasax jariqatatanwa. Tatituwa jiwawayi juchanakas layku. Ukatsti jupaxa q'uma tukt'ayawayistuxa. Taqin juch lurtap laykuxa, janiw Diosampix katuqatäpkit sarakisa. Ina ch'ustakwa Diosan jach'a munasiñapatxa, Jesucristo tuqrakwa qhispiyarakistuxa. Cristo Tatitusawa. Uka arusti, taqi juchanakax q'umachataxiwa, qullataxtanwa, jariqataxtanwa, ukhamaw amuyasxtan jiwasaxa. Jumanakax akankasiptawa, ukat iglesiar jutasaxa, janjamakiw amuyt'asktanti primera vez jutan. Ukat juk'ata, juk'ata yatiqtanxa. Janixa thakixa a veces utjkit, janjamakiw a veces sapa apanukutjamakiw amuyastanxa. Jan jupaxa oración lurkänti, ukatxa uta manqhanaw jist'antasi, ukat jichhaxa uriw mä hora, pä hora, mä media horakisa, ukatxa Tatitu ist'i. Maynitix ukham oraski, oraski, ukatsti Tatituxa yanapt'istuwa. Tatitux irnaqiwa. Jiwasaw nayan manqhan jakaski, juman chuyma manqhamans ukhamaraki jakaskaraki, jumamp chikt'ataskiwa, jumarux ist'asktamwa, ukataw Dios pagarañasaxa. Kunapachatix na oración lurt ukaxa, juparuxa mä fe ust'ta Tatitur nayraqatapanxa, ukataw jupampi parlañ qallta. Ukat yaqhipanakax jan ukham iyawsañanipstaxa, mayipxam, Tatit yanapt'ita, iyawsañaxax nan pisiwa, juk'amp iyawsaniñ munta sasina. Jiwasaxa bendist'atätanwa. Tatitur akanak iyawsapxiw, arunakatak parlapxi, sapxiw jupanakax yaqhipax jan experiencianip ukanakaxa. Qillqatanxa siwa, Tatituwa, taqini juch luratap laykusti janiw Diosampix katuqatäpkiti sipi. Ukampisa Diosan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqrakwa qhispiyarakistuxa. Jiwasax juchararayätanwa. Ukat Tatituxa Khuyapt'ayasiñapapi isthapt'ayasit nayaruxa. Naya jumar justificämawa sistuwa. Ukataw Tatituxa justifikistuxa. Kunapachatix jiwasa juchararäkayätan ukaxa justificataw uñjastanxa. Uk uñjtanwa Tatitun munasiñapxa. Jaqinakaxa. Pastoräkasinsti wali sum parlt'kasasti, janiw nax kuntix sum parlt ukakïkiti. Tatituruxa a veces ortwa, arumkama, esposaxampis ort'ta, taqi wawanakaxampi, iglesia taypinsa orta, jupanakaxa yatiqapxiwa, ukat yatiqas jupanakaxa ukhamaw, jupanakaxa Diosarux mayisxapxaraki wawanakaxaxa. Tatitux jakaskir Diosawa, yanapt'istuwa. Iglesia jutasasti taqi domingonakasti jiwasaxa, jutapta culturu, ofrendapta, Diosar yupaychapta, jach'añchapta, arunakap ist'apta, Tatitux uka tuqiw unxtasixa. Janiw jumanakaxa jitiqtapkasmati Tatitutxa. Nayax janiw yatkayäti, pero Tatituwa narux wayxaraskit. Tatitu mayta, y Tatitu narux yanapt'itu, Tatitu nar khuyapt'ayasitu saptawa. Ukatxa yatxaptawa, porque Tatituwa ukxa yanapxistu, ukatxa mayana, mayampi, mayampi maytan, yaqha a veces utji usuntaña mayarakiktar qullt'istuwa. A veces jan walt'añanaka utji jiwasax Tatitur art'astan, ukatxa ist'istuwa, yanapt'arakistu. Ukat ukham, ukham yatiqawayxtan, juk'ampi, juk'ampi iyawsañäninxa. Ukham katuqtan, katuqtanxa, janiw jiwasax yaqhanak yäqxtanti, Tatit mayirukiw taqikunatakis uñtxtanxa, juparukiw art'asxtanxa, juparukiw mayisxaraktaxa. Ukatxa inach'ustak jupaxa, jach'a munasiñapanxa, qhispiyxistux Jesucristo tuqi. Maynitix juch lurixa, jupawa aski jaqi tukt'ayistuxa. Juchasaxa perdonataxiwa, q'umachataxtanwa, janiw juchanixtanti. Ukatxa, jiwasanakaxa, yaqhipanak jan yatipki ukanakaxa, naxa akham juchararätu, ukat akham t'aqhistxa sapxi yaqhipaxa. Janiw ukax ukhamäkiti. Kunats ukham juchanïpachatxa, sasa ukham parlaptaxa, jumanakax Tatituruk confiyt'asipxam, katt'ayasipxam. Jumanakax jakkasinxa, Tatitur katt'ayasis sarnaqapxam. A veces taqikunas jan walt'añjamakiwa. Tatitux yanapt'itaspa, jall ukham saw desesperasipxam jan walt'añ utjki ukaxa. Maynix inas jan amuyt'aschiti, inas aynacht'achi, mayjt'ati, ist'antaschi, oración manti, ukatxa oración tukt'aykixa, jupaxa mä, jupax amuyt'asxi ina phisnaki, mä paz, mä samaraña utjäkawipanxa. Taqa uka jan walt'añanakaxa chhaqawayxiwa. Ukat jumanaka jutapxama, parlt'asiñän nayampi, nayaxa jumanakarux iyawsañ tuqita cuent'apxäma, yaticht'apxarakïmawa. Kunas wali aski ukanaksa. Jaqinakaxa wali yatiñanipxiwa. Wali yatiñan jaqinakäpxiw yaqhipanakaxa. Jiwasan yatiñasaxa, chhaqtirikiwa, tukusirikiwa jiwasan ch'amasaxa, amuyusasa, Tatit mayakiwa. A vecesaxa animalanakasa may chhaqtayasipxakiwa. Ukatxa, uka animalanakax jiwasar uñt'xistu ukax arktxistuwa. Uñt'xistu jupan dueñopätan ukxa. Ukatxa, ukhamarakiwa Diosaxa jiwasampixa. Diosampïtan ukaxa, jupaw taqi kuns luraski. Sullka wawaxa ukham ust'ata, ukham parlxaytanxa. Ukatxa Tatitu isch'ukiskitu, wawanakaruxa askiwa oracionampi imxatt'añaxa. Jumax waxt'äwi churimawa, k'umaraki sarnaqaspan, khuyapt'ayasimaya wawaxata, ukhamanak parlxaytanxa. Ukat juk'at juk'ataw trukakiptawayi. Ukat kuna Dios maynikiwa, taqi kuns jakaskiwa jupaxa. Jumanakax ukxa yatiqaptati. Ukatxa maynix sapxiwa. Nayaxa Tatituru parlxayta oracionana, juparu mayta, juparu katt'ayta, ukat jupaxa qullt'awayi wawaxaruxa, janiw hospitalarux apawayxti, sasaw sapxi, ukax ukhampunïskiwa. Ukat ortan ukax Tatitu ist'istuwa, maysitasaruxa. Ukataw nayax Dios pagarta Tatitusaru. Jumanaka taqin jutapkta ukaxa, Tatiturukiw mayistanxa. Tatitu jakaskiwa. Jumanakaxa orapxarakim, mayisipxarakim Tatitutxa, jan antutapxamti Tatituruxa. A ver, Tatitutix jakaskchixa, jupax waxt'äwipx churitaniwa. Jupan yanapapa thaqtaxa. Uka jumaxa, ukhamarakiya Tatitur thaqtam yanapapa. Khuyapt'ayasiñapa. Ukatxa uñjat ukaxa, ajá, Tatitu chiqapuniw yanapt'asiritayna sapxäta jumanakaxa. Yaqhipanakax janiw sapkiti, pero jumax iyawstawa, uka iyawsañaman parlxayam jaqi masimaru, mä familiarusa, mä jak'ankirirusa. Kunayman llakisiñanaka, utjachañanakas a veces janiw, mä wawax ist'añch munqhistuti, Tatitur parlxayapxam. Kunapachatix Tatitur arxayt'apta, thaqtapta ukaxa, Tatituxa phisnaki sarnaqayätamxa. Ukax wawamatxa jupaw cargo lurasini. Taqini juch luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkit sixa, ukampisa, jumatixa, Diosaxa, jupan jach'a munasiñapa na ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqiw qhispiyarakistu sarakiwa. Uka arunakaxa wal ch'amanchitu, nayax juchararayätwa, y Tatituxa munasiñapatxa, jiwasaruxa p'amp'acht'awaxistu taqi juchanakxa. Ukatxa ch'usa chhaqta, ina ch'usaraki chhaqtawayxi, ukatxa phisnakiw jikxatasta, samarañana, Diosampi, jupar alkatañäni, jupaw yanapaskistu. Tatitux yanapt'istu, jumarus nayarusa, khititixa jupar thaqtki, iyawski, ukanakarux yanapt'askiwa. Ukatxa iglesiar jan utapkiti, yaqhipanakax janipi kunjam mayisiñs yatipkitixa, pero iglesiar sartan ukan yatiqtanxa, jupan parltan ukaxa. Aka arunak pachpanwa yatichaski, kunjamsa oracionanxa Tatitun parlt'xna ukanaksa. Kunapachatix na jisk'äkayät uka iglesia sararit, jan sum yatisakiw nax saririyätxa. Ukatxa 20 maranïxpachat ukhamarjamaw amuyt'asiskayätxa. Tatitu Jesucristona wilap tuqiwa nayaxa qumachatäxtxa, sasaw yatiqayätxa. Nayan juchanakax laykuwa Tatit Jesusax jiwatayna, cruzana, ukatxa p'amp'achawayxituwa, nayarux janiw juchax juchanïxti, jichhakamaw uka iyawsañampi jaktxa. Ukhamaw nayax oracionanxa parlxayta Tatituru. Ukat kuna jan walt'añanakas utjki uka Tatituru, uka jan walt'añatxa orta, uka problemat, uka yant'anakat orta, jupaxa nar yanapt'askitu. Jumax sam Tatit Jesús, janixay ch'amäkitixa, Tatit Jesús sañaxa, kunapachatixa uka yant'anakax sartan ukaxa, ukhama tiemponakax pasakipti, ist'iwa, mayisiriruxa. Ukat jumanakax juk'at juk'ata yanapanakap uñjapxäta, Diosana yanapapxa, khuyapt'ayasiñapsa. Ukat juk'amp juk'amp iyawsañamax jiltani. Chiqasa, ya, chuymasaxa, trukakiptiw, Tatituw trukakiptaski, trukaski. Janiw naxa nayraxamp uñjkti, pero yatwa que jupax jakaskiwa. Nayat jakäwixa taypinkaskiwa. Tatitux irnaqaskiw sapürunjama. Nayax pastorätwa, iyawsaraktwa Tatit Jesusaru. Sapüru arunak liyt'asaxa, Tatiturux uñt'txa. Ukatxa, kuna uka arunakap liyt'kta ukarut iyawstxa, unxtasiwa. Arunakxa liyt'apxapuni jumanakaxa. Janiw wali jiläkit alapaxa Biblianxa. Alt'asipxam, parlapxam, arunakapampi jumanakax liyt'asisina. Tatit Jesucristox ist'ätamwa, ukat juma sarakitaw narux ist'arakituwa sasina. Nayax iyawsañ jaqïxtwa sataw jumaxa. Jumanakax urapxätaw Tatitumpi. Ukatxa kuna jan walt'añanakas sarxapxaniwa. Diosawa jakaskiwa. Janiw uñjktanti, pero jupax uñjaskistuwa. Jupax unxtasiwa, jiwas taypisana, ch'amapampi, khuyapayasiñapampi. Mä jach'a wali qullqi qamir jaqitix parlxayapxätam qullqin jaqixa. Ukaxa, janiw jumanakaxa parlxayt'apxam uka jaqinakaruxa. Jan asxarasa. Diosakiwa unxtasini uka taypinxa. Amén. Jan jumanakaxa wali jach'ach tukt'apxamti oracionanak luratanakamatxa. Tatitux kunjams yanapt'aptama, kunjams jumanakax Diosam jakasipkta, ukanak jaqi masinakamaruxa awist'apxam. Jumanax wawanakam uywasipxät ukaxa, Tatitur iyawsapxam, Tatitur katt'ayas, katt'ayasa jakapxam. Tatituxa jiwa wawanak chikt'ataskiw, jupaxa jisk'itakiw ukatxa, jilsxi, jilsxi ukaxa, janiw jupanak chikt'atax sarañ puedtanti, ni callenakarus, ni colegiorus, ni universidadrus. Jan ukasti, Tatitur oración taypinxa katt'ayañäni, oración taypina, Tatitux jumampiskiw wawita sasin sañän jiwasaxa. Jumanak amuyt'aptati, taqi mayniwa, iyawsapxañäni Tatitusaru. Janisa uñkatkañäni nayrasampi, jupax parlxayaskistuwa, qillqatanak tuqi. Tatit Jesucriston sutiparu taqi kunsa. En nombre de Jesús sapxamcha. Ukat juk'amp juk'ampi pasakiptiti, chiqpachapuniw nax katuqtwa. Tatituru urta ukat katuqtwa sapxiw yaqhipaxa, ukaxa ukhampuniskiwa, chiqapuniskiwa. Tatit jach'a ch'aman Tatitusti, nayanxa mä amigoxjamaw tukt'awayxi. Nayaxa qullt'ituwa, ukatxa sumanak jakasta, qullawipampi, ch'amamchamipampi. Dios pagara.